Курӑка ҫулман картлашкасемпе ҫулсене хӑюпа хупнӑ, астӑвӑм палӑкне курма та кӗртмеҫҫӗ. Чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ мемориалти ҫитменлӗхсем пирки социаллӑ тетелсенче ҫырнӑ. Лару-тӑру чӑнах та кӑткӑс-и? Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма Алексей Зотиков корреспондент Куславкка районне ҫула тухрӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ комплекса утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫрӗҫ. Интернет уҫлӑхӗнче ӑна тимлӗх уйӑрманнине ҫырнӑ. Эпӗ вӑл сас-хурана ӗненмерӗм. Хам Куславкка районне килме шутларӑм. Эпӗ икӗ уйӑх каялла кунта гортензисем лартнӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗкмӗш. Куна эпӗ хам лартнӑ. Вӑл чӗрӗлнӗ, ҫурӑлать. Эппин, ӑна такам шӑварса тӑнӑ, пӑхнӑ. Ытти чечексем те вӑй илнӗ, ешереҫҫӗ, куҫа илем кӳреҫҫӗ. Астӑвӑм комплексӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Курӑксем ҫулаҫҫӗ, ваннӑ брусчаткӑна улӑштараҫҫӗ. Ӗҫсем пыни мемориала килекенсене чӑрмантармасть. Ахӑртнех, хӑтлӑх кӗртни вӗсене савӑнтарать кӑна. Кунта курӑк ҫитӗнсе кайнӑ тенине вуланӑччӗ. Паян кунта ӗҫсем пыраҫҫӗ, эпӗ питӗ тӗлӗнтӗм. Маттурсем! Мемориала яланах хӑтлӑ тытмалла. Хӑтлӑ, тирпейлӗ тытма тӑрӑшаҫҫӗ те астӑвӑм комплексне. Вӑхӑтлӑх йывӑрлӑхсем объекта подрядчикран Чӑваш наци музейне куҫарнипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки Чӑваш наци музейӗн директорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Татьяна Волкова пӗлтерчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ку енпе ҫыхӑннӑ пӗтӗм ыйтӑва татса парӑпӑр, терӗ вӑл. Тылра ӗҫлекенсене халалланӑ Раҫҫейри пӗрремӗш мемориала халӑх кашни кунах килсе ҫӳрет. Уҫнӑранпа пӗр уйӑх кӑна иртнӗ пулин те 2000 ытла ҫын пулса курнӑ кунта. Ҫак вырӑн ҫынсене астӑвӑм хӑватлӑхӗпе тата мӑнаҫлӑхӗпе малашне те илӗртӗ. Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче кӑтартнӑ чӗмсӗр чикӗ те тӗксӗмленмен, ҫутатать. Куславкка районӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.